Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malum Bill ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 21 Oktober 2021. Batang berita ngalih hari tu, Begunan Dewan Bandaraya Miri ti dipelabaka tembu ujung bulan tu deka dipenyadi Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena 15 November 2021. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, ke diatu projek nya udah tembu 99.67% alai pengawa ke penudi benung digaga. Iya madah munyi nya maya dirandau udah ke ngabas projek nya kemari. Kelimpah hari nya, iya mega madah ke diri berasai lantang ati enggau pengawa ngaga projek nya. Sebedau tu, projek nya tejanggal dalam kandang 10 bulan ketegal atur mindah betagang PKP kelimpah atur operasyen standard SOP nagang pengelekai pandemik COVID-19 diteritka. Penembu projek nya ila deka nyadi kelai baru ngagai Miri ti bela digaga seririh enggau juluk ati nyadi smart city, palan nemuai sereta ngemeranka konsep gadung. Berita nangkan ke tu, Pantai Trombol urung 30 kilometer penyauh ari Nemengeri Kuching deka nyadi siti agi palan alai nemuai ba nengeri tu. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri, Pekara Islam enggau DBKU, Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, tebing tasik nya tau bendar diangkat nyadi endur ke patut ditapat maya ke nemuai ke Sarawak nyema digagaka perengka guna ke chukup. Ku iya, tebing tasik nya mega udah tebilang enggau pemanah rampa menua diumbaka enggau Pulau Satang ulih ditimpai ari endur nya. Jadi ini satu lokasi yang terkini di dalam Bandaraya Kuching yang menjadi kunjungan orang awam untuk berkelah, beriadah, bersukan dan sebagainya. Jadi tempat ini menjadi kunjungan ramai setiap hari, terutama pada hujung minggu. Jadi lantaran daripada itu, akibat daripada kehadiran begitu ramai pengunjung, orang ramai, maka pihak JKK telah pun berbincang sama mereka untuk memastikan bahawa tempat ini berada dalam keadaan yang kondusif, kondusif dan dapat menerima kunjungan orang ramai. Pada masa yang sama juga mereka nak ambil kesempatan supaya kehadiran orang ramai dapat membantu meningkatkan tahap sosioekonomi masyarakat kampung. Jadi pada pagi ini Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke disempulang Chairman Kaunsil Padawan ke mega Adun Batu Kitang Lo Ker Chiang nemuai ngagai Pantai Trombol kemari. Nambah ke jaku iya, Dato Doktor Abdul Rahman ke mega Adun Pantai Damai madah, perambu nya deka ngemanahka jalai besai ngelawa Pantai Trombol deka dirandau nangka ke tu ila. Awak nya mega dikena iya ngelalau mensia mayuh ke nemuai ngagai tebing tasik nya semampai nyaga pemeresi enggau pengelikun diri. Yang keduanya kemudahan asas seperti tandas awam, tandas awam, tempat rehat, gazebo dan juga tempat duduk dan tempat untuk berkelah. Mungkin ada tempat sedikit untuk sukan-sukan kecil. Juga kemungkinan menjadi keperluan di tempat ini, tempat ini. Seperti yang kita selalu lakukan di pantai-pantai yang lain, yang ada di kawasan, kalau kawasan saya kita ada beberapa tempat yang disediakan kemudahan itu dalam kawasan Dun Pantai Ramai. Contohnya macam di Kampung Sentubong, di Kampung Pasir Panjang, dan juga di Kampung Buntal, kita sediakan kemudahan-kemudahan awam. Jadi kita akan usahakan sedemikian untuk Kampung Trombol. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau peranak menua nya ti bela berterima kasih ngagai media ketegal ti mantai ke Pantai Trombol belaman rama. Dulu kampung tu pantai tu lah, orang madah nang si glamour lah, padah Kampung Trombol pun orang si tahu. Bila kuasa viral, adalah orang-orang dari Kuching pergi meneroka, meneroka lah makin jeraya tu, nya mula YouTube nya madah ada pantai kaca, ada yang boleh nangga sunset, apa semua nak. Pasia nya madah ada pemandangan yang indah lah, Santubong, Pulau Satang kecil, Satang besar, pasia Pulau Sempadi, apa semua. Dari sialah apabila kuasa viral ya, semualah orang datang, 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 datang start 2020. Bila lah naga orang kami start hari Malaysia Day nak, orang dah kami, kami semua terkejut berok semua. Memang tu terperanjat, macam orang terpinga-pinga. Jadi orang cari nak apa nak dimakan. Jadi kami orang malah lah cara macam ni, cara kami orang nak berdagang. Nak bantu orang, orang pun kehausan, kelaparan di laut tu. Jadi carilah inisiatif macam ni kami orang nak berdagang apa indah. Rezeki untuk kami orang kampung tu lah. InsyaAllah mudah-mudahan lah. Sampai jangannya setakat tu aja lah. Jangan kata orang tak angat-angat ayam mudahannya berterusan. Kerjaan pun membina nak apa yang untuk apa nama tu? Untuk pelancong, ya, untuk nak tarikkan pelancong jadi adalah ekonomi kami orang situ berubah, kehidupan kami orang situ berubah. Ha. Agi nampung batang berita, Perintah Sarawak semampai ngemeranka pengeransing deka nentuka semua genturung pendiau di menua pesisir enggau nebing sungai di negeri tu digagaka pemansang. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datu Julaihi Narawi madah, pengawa ngaga macham bengkah projek infrastruktur terang mandangka Perintah Sarawak ransing deka meda nadai menua enda ngasaika pemansang. Ku iya, iya ke nyadi Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau, projek infrastruktur enggau perengka guna endang nyadi batang pekara dikemeratka iya ke nyauka dika andal nyadi pengari rayat dia. Pertama yang penting bagi saya ialah pembangunan projek infrastruktur. Projek infrastruktur yang melibatkan pembinaan jalan raya, yang melibatkan baik pulih jalan raya, yang melibatkan pembinaan benteng laut, yang melibatkan projek bekalan air. Ini di antara projek infrastruktur yang projek infrastruktur dan kemudahan asas yang perlu kita sediakan sejak bermula saya berada di kawasan ini, lebih-lebih lagi sejak 5 tahun yang lepas. Iya bejaku munyi nya maya ke ngabas projek Sapat Ampuh Bah tebing tasik di Blok F Renggat 1 Kampung Baru nyentuk Kampung Giat Mara Sebuyau kemari. Nambah ke jaku iya, iya mega madah nyau ka semua genturung pendiau nyengkaum rumah panjai di Sebuyau udah datai jalai kelimpah dua buah rumah panjai iya nya Rumah Panjai Sungai Ijok di Ulu Sebangan enggau Rumah Panjai Sungai Merah di Batang Lupar. Tang ku iya, perintah negeri udah ngungkupka agih belanja dikena ngaga jalai ngelawa dua buah rumah panjai nya. Agi nampung batang berita, program Abas Ukas ke diatur ba Dewan Serbaguna Kampung Semaru Padawan bela diricha enggau penatai Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn kemari. Maya nya, iya ke mega Adun Tarat madah, program serak tu mungkus semilan iti genturung pendiau pegai pelilih Tebedu iya nya Kampung Bisira Rayang, Kampung Bukit Nanas, Kampung Darul Islam Belimbing, Kampung Kawa Belimbing, Kampung Pelaman Dunok, Kampung Padus Tubot, Kampung Rudan, Kampung Semaru enggau Kampung Senah Rayang. Ba program nya, Datuk Roland bela nyuaka chek Projek Mit Menua Pesisir MRP taun 2021 beungkus RM125,000 ngagai 12 penerima baka diayanka tu. Ukas ba program nya bela bisi meri bantu dikena nyeliah Covid 19, banner terus patuhi SOP enggau poster bekaul enggau rabies ngagai peranak genturung pendiau nya. Berita nangkan ke tu, mensia mayuh ba Parlimen Batang Lupar ditangkan ngambika nyikap diri sebedau renggat endemik dipejalaika nangkan ke tu ila. Kaban Parlimen dia Datuk Seri Rohani Abdul Karim madah, sida mesti nemu ngemeranka chara idup baru maya endemik lalu besedia napi ubah nya. Endemik bermakna kita ada diberi kebenaran untuk kita keluar merentas daerah dan termasuk merentas negeri. Dan kami enti kakak nyukong nak balik kampung ngagai datang ari Semenanjung dan sebagainya. Dan SDMC yang Jawatankuasa Bencana Negeri telah memudahkan dari segi urusan untuk kita balik ke kampung. Iya bejaku munyi nya maya program nyuaka bantu ari Tuai Megai Menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Seri Abdul Taib Mahmud enggau Toh Puan Datuk Petinggi Ragad Kurdi Taib ke diatur di Pusa kemari. Ba program nya mega, Datuk Seri Rohani bisi nyuaka bantu peransang pelajar ngagai 36 iku penerima ari Beting Maro enggau Kampung Meludam Lingga kelimpah bela nyuaka tulung pemati. Iya maya nya bela ngelalau rayat dia ngambika semampai nitihka SOP ke udah ditetapka perintah dikena nyeliahka pengelekai Covid 19. Berita di Kota Semarahan, industri ngaga repu umbang nyiur tauka coco peat ba Kampung Mang, Kota Semarahan tau bendar dikemansangka agi. Kaban Parlimen dia Rubiah Wang madah, industri nya nerima peminta ke mayuh lebih agi sida ke ngereja pengawa betanam betupi. Iya madah, industri nya ulih dikemansangka agi nengah belanja ari Ejensi Pemansang Kandang Menua Semarahan IRSDA, nambahka menua nya endang ditemu mayuh nanam nyiur. Iya bejaku munyi nya maya ke ngabas taba ke diperambu alai ngaga Coco Pit di Kampung Mang kemari. Nangkan ke nya, Rubiah Wang mega bisi ngabas kebun nanas bedandang besai di Kampung Sungai Mata. Ku iya, kelimpah ngeluarka asil nanas, kebun nanas lebih 100 hektar pemesai nya bela tau diangkatka nyadi siti agi palan ke manah alai nemuai di Kota Samarahan. Maya nya penatai iya nguluka Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak ke mega Chairman IRSDA, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah enggau Menteri Muda Dagang Temuai enggau Pemansang Dagang Mit enggau Jelan Pemesai Sarawak, Datuk Mohamad Narodin Majais. Nambah ke jaku iya, Rubiah madah, temuai ke datai ngelawa kebun nya ukai semina merindang ati enggau pemanah rampa menua tang tau belajarka chara betanam betupi. Iya bela ngarapka endur bukai ke sebaka mega tau dikemansangka nengah agih belajar ari IRSDA ti ditumbuhka Perintah Sarawak ari pegai Kepala Menteri Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Berita diteruska enggau 618 iku nembiak ari Sekula Sekondari SMK Tebedu ke beumur 13 ngagai 15 taun udah betuchuk vaksin Covid-19 kemari. Program nya diatur ba Palan Meri Vaksin PPV Balai Mensia Mayuh Tebedu. Pengawa betuchuk ti diaduka Opis Pengerai Sitak Serian nya dipejalaika enggau mujur sereta ngemeranka SOP. Ba berita Covid-19 ninting hari di Sarawak, negeri tu kemari ngerikod 767 iti kes positif baru Covid-19 ke ditemu nyadi ba 36 pelilih menua. Penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS madah, enggau nya semua penyampau kes positif di negeri tu manggai ngagai 233,740 kes. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru baka diayanka tu. Ari penyampau nya, 756 kes tauka 98.57% ba kategori 1 enggau 2 lalu 11 tauka 1.43% kategori 3, 4 enggau 5. Ba penerang media nya, JPBNS madahka siti kluster baru ditemu nyadi iya nya kluster Jalan Matang, Kuching. Kelimpah ari nya, empat kluster bela diripotka bisi nambah kes baru baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Mitu Malom Bil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Beperesa pengerai dulu sebedau pulai ke menua, bela bejaga lalu semampai ingat ke orang ti dikesayau, kitai jaga diri, jaga Sarawak, intu Sarawak. I would strongly advise those planning to return to their villages and longhouses in the interior to take strictest precaution in doing so, because we have noticed a lot of the cases in the interior is being imported from the urban area. So when you go back, please take care. We hope do your testing using COVID-19 safety kit. I'm sure everybody is doing it already here, including myself this afternoon. This is the least you can do to protect our grandpa, grandma, parents, aunties and uncles, the young one from the COVID-19. Use your mask, use your face mask, observe the physical distancing, avoid close conversation and do not gather in a group to socialize while others when you have arrived in your place, and avoid social gathering.